mei loto. Mei Sydney. Eni, kulupu kātoanga ʻAtopoi. ʻI he 21 mei Sydney, eni kulupu kātoanga ʻAtopoi. Mei kamata. Kamata pē ʻetau feohi he pongipongi ko eni, ʻaki ʻetau lotu, ʻe fai ʻe he Seliana Mafasi, ʻosi ko ia pē, fai ʻetau meʻa talitali, fai ʻe he ʻapi, ʻosi pē ko ia. Hoko atu ʻetau lātoanga, tau laini ko e taha, taha pē ki he taha. ʻOsi ko ia pea tau ko. Kole pē ke tau hima, veesi 11. 506, mo mai kātoa mo, tau maʻu ai ʻofa, ʻo tangi ʻetau lotu, tau meʻa kotoa, ʻoku ʻi ai ʻetau mamahi, ʻa loto ke kaku, ʻe kau. ʻetau ngāue ʻi he pongipongi ko eni. 150 e ngaahi Saame, veesi 6. ʻIlonga ha meʻa ʻoku mānava, ke ne fai ʻa e fakamālō ʻo ia, haleluia. Ko ia kau Kalisitiane ʻi he pongipongi ni, neongo ko e koloa fakamatelie ʻoku tau ʻi heni ai, ka ʻoku ʻikai mamaʻo ia mei he ngaahi finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa pē ʻoku totonu ke tau fai, ʻaonga kotoa ʻa e koloa. Ka ʻi he taimi ʻe foki mai ai ʻa e ʻOtua, ʻe ʻikai te ke toe foki koe ki ho fale ke kumi mai ho ngatu, pe kumi mai ho fala. ʻIkai, ko e taimi pē ia ʻo e fakalaulauloto, ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e taimi ia ʻene foki mai. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa Hoʻo ʻAfio, mau hanga kiate koe ʻi he pongipongi ko eni. ʻOku mau ʻi heni koeʻuhi ko e ngāue naʻe fai ʻi he taʻu ko eni. Kae tala mai ʻe he Saame, neongo pe ko haʻamau kai, pe ko haʻamau inu, mau fai kotoa pē ia ke langilangiʻia ʻa Hoʻo ʻAfio. ʻIlonga ha meʻa ʻoku mānava, ke ne fai ho fakamālō. Fakaʻosinga ʻo e taʻu ko eni ʻOtua, ʻoku mau ʻi heni mo e ngaahi ngāue naʻa mau fai ʻi he taʻu ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke ʻatā ia mei Hoʻo ʻAfio. Mau fakamālō kiate koe koeʻuhi ko hoʻo foaki ivi, foaki mālohi, fai ʻaki homau ngaahi fatongia, ʻa ia ʻoku mau ʻi heni ai he pongipongi ko eni. Mau hanga atu ʻOtua kiate koe, ko e fakafetaʻi pē mo e fakamālō, koeʻuhi ko ʻemau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e taʻu ko eni, ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa Hoʻo ʻAfio. Tokoni mai ʻEiki, fakataʻataʻa ʻemau moʻui, pehē kiate kinautolu kotoa pē ngaahi hoa mei muli na, ʻoku mau feohi ki he houa ko eni. ʻOua naʻa ʻi ai ha taimi ʻe tātālaʻa ai honau loto, koeʻuhi ko e ngāue ʻoku mau fai. Mau kole pē ʻEiki Hoʻo ʻAfio, ʻomi ha loto lelei, ʻomi ha loto fiefia, ʻomi ha loto kātaki, koeʻuhi ko e ngāue ʻoku mau fai. ʻIlonga ha meʻa ʻoku mau taʻefiemālie ai ʻi he ngāue ko eni ʻOtua, mau kole pē ki Hoʻo ʻAfio, hoʻo tokoni, hoʻo fakamalumalu. Hāʻele mai ʻa e ʻOtua ʻAfio ʻi homau loto, pea tuku ho Laumālie ke nofoʻia ʻiate kimautolu ʻi he ngāue ʻoku mau fai ʻi he hoʻatā ko eni. Ko ʻemau lotu mo ʻemau hū, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo naʻa ke ako, ka mau ka lotu pea mau pehē: Ko ʻemau Tamai ʻi hēvani, tāpuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, pehē foki ʻi māmani. ʻOatu mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku ua mai. Pea ʻoua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, kae fakahaofi kimautolu mei he fili. He ko hoʻo ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, hoko atu ai leva ʻetau lea ʻi he houa ko eni, mālō ʻaupito. Kole pē ke u faingamālie ko eni, ke u tomuʻa fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu heni ki he sea ʻo e kautaha ʻoku mou meʻa mai ʻi he ope, ʻo kau kātoanga ʻi he ʻaho ko eni. Pehē ki he kau mēmipa kotoa pē kimoutolu, ko e kau fakafofonga ʻoku nau ʻi Tonga ni, ko e fakafofonga kimoutolu ki he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻOatu e fakatapu makehe kiate kimoutolu kotoa pē kau ʻaʻahi, kau kāinga fakataha ʻi he momeniti ko eni, he kiʻi kātoanga ʻoku ʻamanaki ke tau fakahoko ʻi he ʻaho ko eni. Hangē ko e lotu lelei naʻe toki ʻosi ʻa e fakahoko, tau tuku kotoa pē ʻa e lāngilangi mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia pē ʻoku ne mafeia ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku tau malanga. Ko ia ai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea talitali lelei kiate kimoutolu he ʻaho ko eni, ka ko e fiefia pē mo e fakamālō ʻi heʻetau aʻusia ʻa e momeniti ko eni naʻe fai e ngāue mo e fakaʻamu ke fai muʻa ki ai. Ka ko eni ʻoku tau aʻu ki ai, ʻoku mau fakamālō atu ai, pea mo e talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lava mai ʻi he ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito. paloloni, ke ta kamata tautolu. ʻAi toe tokotaha ia ke hanga, ʻai sai pē naʻa te tape mo ʻenau taki, tau kamata ke haʻu. ʻAi ko e hoa ʻuluaki, ko e hoa ia ʻo Hiva Funaki, hoa ia mo ʻAki. ʻOku ou kole ke fola mai he taimi ni. Ko e lau himi ʻe taha, 420, ʻo Tonga ʻo Fā. Te u kātoa e paʻanga ʻe 7000, toʻo mei ai 500. Kole e paʻanga ʻe 2500. Kole ki he kau kātoanga ʻi Tonga ni, fakamolemole tokoni hake ki he fola mai e kātoanga ko ia. Kole kau fofonga hiva, taimi ni ʻo Hiva Funaki. Sai, mālō, ko e hoa hiva. Ko e fofonga hiva, ko e fofonga ʻi he maama. ʻIo, sai pē, ʻoku atu ia. Ko e pē mai ia ʻo hoa. Ko e hoa te tau hoko ki ai, ko e kiʻi hoa te hoa ʻAmisi. Kole pē kia Sēlia Lesele, fakamolemole. Ko e hoa mana ʻAmisi. Ko e hoa hoki ka te ʻAmisi ka te au i koe. Ka ko e fakamolemole atu kiate kimautolu. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻAmisi mo e meʻa lala. ʻIkai ke mau toe lava mautolu ke fai ha meʻa ki ai. Ko e toki fakamolemole atu kiate kimautolu. Ka ko e ʻomi hono fakamaau, ko e Tau hoko atu ki he hoa ko ia, hoa ʻo Lute, ʻa e hoa ʻo Matakiama Lātū. Ko e Launima ʻe taha, Tuʻuatonga 64, mo e Falavala 64 ʻe taha. Tatau pē mo e hoa ko ē ʻa Matakiama, ko e Falavala, ʻikai pē ke lava ia, siʻi toe fakafoki mai pē tokotaha ko ē ki he ʻaho, pea ʻoku ʻikai ke lava mai ia ki he kātoanga, ko hono kiʻi fakafofonga pē naʻe haʻu ʻo fakahoko mai e kātoanga ko eni. Ka ko e fakamolemole atu kiate kimoutolu, ko e meʻa pē te mau fakafoki mai, ko e meʻa pē te mau fai, ko e fakamolemole atu ki he ngaahi hoa ko ia, ko e meʻa lālanga, ko e fakafoki mai ke mau lava ʻo fakakakato. ʻA ia ko e meʻa pē lava, Launima ʻe taha, mo e Tuʻuatonga 64. Kole atu ki he hoa ʻo Matakiama, lava ni pē ʻo sio mo hoʻo kātoanga ai. Ke mālie ki ai. Sai pē ʻi he Launima, ʻe sio ʻe he hoa ʻa Matakiama ke te tau hala. ʻOku fiemālie pē ki ai hoʻo ʻā, kātaki fakamolemole kae pehē atu ia. ʻA ia ko e ʻosi eni hoko mai ko ʻAne, ʻAne mo Pelipani. Ko e toka 13, ko e fala 8, mo e fala 15 ʻe taha. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 3600, pea ʻosi mai fakamaau ko e paʻanga 500, ko e 3100, fakakakato kia ʻAne he ʻaho ni. Pelu mai eni kātaki. Pelu ia kātaki. ʻoku ou kole ke, ko e Toka 201, Toka 12, vala 201, vala 151. Sai, kātaki pē atu ena. ʻA ʻene feʻunga kātoa mo e paʻanga ʻe 6,400. ʻA ia ʻe fakafoki mai pē paʻanga 5,940. Paʻanga ʻe 5,900. Kātaki ke tali pē ki he hoa ko eni ʻa ia ke maʻu hono paʻanga mo e hoa ko eni ʻa Takiava. Ko e fakakakato mai eni ko eni fakahoko mai e tali lelei ke tavala. ʻA e hoko mai ki ai e hoa ko eni ʻa Koa mo Makalita. Toka 201, Toka 12, vala 202, vala 151. Eni ko hoʻo ngaahi pē ʻoku lava, ʻo ne siʻi fai pē talanoa ki ho fakafofonga ʻi Tonga ni ke ngāue ko ho fala, mo fakafoki mai ho fala ko e ko e fakafofonga pē eni ko e Toka 201 mo e Toka 12. lātū ko maama pē fakafofonga ki ai. ʻE lava ta maama sio ki ai ko e. ʻIo, ko eni fiemālie pē ki ai pē ia tō kakano ʻe taha ko 12. Ne kei pehē ko e tataʻanga ko eni, kole ke hoko mai hoa ko ʻElisepa, hoa Kalama. Ko e hoa Kalama naʻe hoa ia mo Luseane. Ko e hoa ko eni naʻe foki mai pē he ʻaho Pulelulu ʻi he. Pea naʻe fai pē mau kiʻi feinga ki ai, ko e nātū pē mo e taʻovala, mahalo pē teʻeki ke maau e taʻovala, ko ia pē naʻa mau feinga ko e lava. Ka ko e nātū pē ne fola atu. Fakamolemole atu, ʻo leva hono fola mai hoa ʻElisepa, te tau kiʻi talitali pē ki he hoa ʻElisepa, he ko e hoa ko eni naʻe fakafoki mai he ʻaho Pulelulu, pea naʻe fai pē mau feinga ki ai, ko e hā pē meʻa naʻa mau lava ʻElisepa ke tāpuaki atu, ko ia pē ko e mau te lava ke fakakakato vave taimi. Ka ʻoku ou kole ke kiʻi tuku pē hoa ʻElisepa ki mui, ke tau toki fola fakamuimui ia he ʻoku ʻi ai pē ʻene taʻovala ke fakakakato mai ka ʻe, ko e kiʻi ʻosi pē kātoanga ko ʻosi, lau pē ki ai ko ʻosi ʻa mai. Ka muimui. Ko e hoa hoko, ko e hoa vaha lātū, ko e fala 20 ʻe tolu. Fala 20 ko e hūfanga ʻo Noaku. Naʻe ʻi ai e fakamaau ko e 500, ʻa ia ko e 5,500. ʻA ia naʻe hoa ia mo ʻAne. ʻIo, ʻai pē ke fua. Thank you. Ko e hoa ʻena vaha lātū, ko e kiʻi tali ki ai fai ʻo fua, fala 20 ʻe tolu. Ko e mau kātoanga, ko e mau kātoanga ngatu, ka ko e fala mo e taʻovala ko eni, ko e mau siʻi feinga pē ia kakai ke nau lava ʻo ʻai mai ngāue ko ia, he ko e mau tolu ko e tokaʻanga pē. Ka ko e fala kātoa ko eni, ko e fala ko eni naʻe kole pē ki Vavaʻu. Aleaʻi pē ʻe he fefine ko ʻAne, pea ko ia eni ne siʻi lava mai ʻo fakakakato mai e fala ko eni. He kapau naʻe ʻikai ʻa ʻAne ke ne fakakakato mai e fala mei Vavaʻu, ʻikai ke lava e fala ke mau kātoanga. ʻIkai ke mau lava ʻo toe lālanga, ko e tokaʻanga pē ʻoku mau. Ka ʻoku meimei lahi hono fakafoki mai e meʻa lālanga he kātoanga ko eni. ʻA ia ko ʻene fakafoki mai pē ʻoku ʻikai ke mau toe lava mautolu ʻo fai ha toe ngāue ki ai, fakafoki atu pē ia ki ʻAositelēlia ko honau ngaahi hoa. Ka ko e fakafoki ko eni, naʻe toki fakafoki mai pē ia ʻanepō, ʻikai ke lava ia ke toe fetuʻutaki ki muli, ke toe fakakakato e ngaahi meʻa ko eni. Ka ʻoku mau kole fakamolemole atu pē, he ngaahi tōnounou fai. ʻIo. Ko e hoa ʻena vaha lātū, fiemālie pē ki ai he fakafofonga, ko e fala 20 ʻe tolu. ʻOku ou kole ke hoko mai hoa ko Sane, hoa ia mo Tamai. Fakafofonga ʻo Fā. ʻO, sai pē Sāme, te tau tali pē ke aʻu mai Fakafofonga ʻo Fā, ē. ʻA ia ko e ʻofa naʻe teʻeki ke aʻu mai. Sāme, tali pē teʻeki ke aʻu mai ʻofa, ē. Ke tatali ki he fakakakato e paʻanga ʻa Vahalatū, kole ki he hoa ko ē ʻa Kalolaine Tukuola. Kalolaine Tukuola naʻe hoa ia mo Melenia, kole ki he hoa mai taimi ni. Ko e toka 20 e taha, toka 17 e taha, kalakala 52, 75 e taha. ʻAne ko ē, ka ʻane ke lava mai ke ʻasi e paʻanga ko ā. Taha mai, taha mai. Ko ai na ka laine Tukuola. Lava mo e taha, ko e taha. Io. Toka. 75 e taha. Mama. Mālō Masele. Kātaki pē ko e 20 tau tatali pē ki he hoa Kalolaine ko eni siʻi hua ʻene tavala. Kae toe fakakakato mai pē 20. Tau kei tatali ko ē ki he hoa Kalolaine, ko ʻene maʻu pē kuo fola mai mo e hoa ko Sita, naʻe ko Sita naʻe hoa ia mo Peleniko. Ko e kei tatali, kātaki ke fola mai ko ā Sita, ʻa e hoa mo Melehiko. Nani? ʻA ia ko e hoa ko eni ko e tavala ʻataʻatā pē. Ko e hoa Melehiko ko e lōkeha ʻe 64 e 4. 2161. Tau vala kutu 644, 632, 621. Naʻe feʻunga kātoa mo e paʻanga ʻe 8,300. Ka ko hono taʻomalā ai, ka leva ke hau ange ka fofonga ʻo ʻasita ke fakamatala ange ki ai. ʻI he fakamatala mai ko e hā ko ē, taʻomalā ko eni ko e kakato ia. ʻA ia mou sio mai pē mei hifo ko e taʻomalā pē lala. ʻA ia leva ke hau ʻasita ke fakamatala ki he hā ko ē ke lava he kakato. Mama, mau kei talitali pē ki he ʻasita, ke ne fakahoko mai ko e hā e meʻa ko eni ko ē ke lava heni. He ko e taʻomalā ko eni, ʻilo pē mo eni ʻanenai ke lava ke fakakakato e taʻomalā. ʻA ia fai pē sio e hoa ko ē mei hifo. ʻA ia ko e taʻomalā ko eni, ko e taʻomalā pē eni, taʻomalā kutu eni ʻe fā, mo e maha mo e lōkeha ʻe tolu. Ka ko e taʻomalā kutu eni ʻe fā, ko e 644, 632, 621. Lōkeha ko e 644, 631 mo e 621. Ko e tangata Samele ʻa Kalani Tupola, ko eni kuo ʻosi loto lelei ia ʻi he fakafofonga, ko eni kei lau mai e paʻanga, kei tatali pē ki ai, kei fakakakato mai e taʻomalā ko ē ʻa ʻasita. Melenipo. Ko e hoa ko ē ʻa Melenipo, ko e mālohi hamo fua, ʻa ia ko e foʻi lokeha hono fā pē ʻe ua kakato, ka ko e foʻi hono fā ia ʻe taha, ʻoku talamai ʻe he taʻahine Melefua ko e ʻinisētō. Ko e ʻinisētō. Pea ko e uaipe kole ia mei he hoa ko eni, kia Sita, ko e hā haʻo sio mai, ʻoku ne fiemaʻu pē kae lava pē ke toe ʻatu pē hano kiʻi mahuʻinga ke toe talanoa mai ʻa e fakafofonga Melenipo, pea ko e tavala kutu, ko e ʻA ia ko e hoa ko ē ʻa e tavala kutu, ko e hono fā pē ʻe ua, hono ua ʻe taha, ko e hono tolu ʻe taha. Ko ia pē ʻoku lava ko eni, kole ki he fakafofonga Sita, talanoa mai ki he Lolotonga te ke talitali ki he hoa ko Melenipo, ko e kole atu ko e hoa fakafitu ko e hoa Lesieli, mei Seti Talamaina, hoa Nusiafi. Fala 15 ʻe taha, toka 20 ʻe ua, ko e toka 12 mo e toka valu ʻe ua. Te u ʻai mo e paʻanga 400, ʻa ia ko e paʻanga mai ko e toka 600. Siai. Hiki mai ki muʻa ni, lōua ʻe. Ko e hoa ʻa Lesieli mo e toka fola, ko e fala 15 ʻe taha, toka 12, toka valu ʻe ua. ʻA ia ko e toka valu ʻe ua ʻe ua. 10 mai ena, ʻunuki mei Siahi, toka Tau kei talitali pē ki he hoa Lesieli, mo e fakafofonga ni. mei Hihifo ʻi Tonga ni pea mo Sita. Pea ko e Hihifo ko e meʻa pē ko eni ʻa e fakatokonga, ko ia pē eni ko e maama pē eni ke tau taki pē ki ai, ngaahi tafaʻaki. Ke lava ke te lau, fakataka pē, fakataka pē ko koa. Ka ko e taitai ko e ngāue ko eni, ʻoku ou kole ke u kole mai ʻa e hoa fakaʻosi ko ē ʻo Lalama, ʻa ia ko e hoa ia ʻo Mele, ʻa ia ko e hoa ia naʻe fakatoka mai, ka naʻe siʻi toki maʻu ʻa e maama mai ʻanepō ʻo aʻu mai ia ko eni. Ka ko e meʻa pē naʻe lava, ʻomi mai ke fakakakato ʻaki e meʻa ko eni ʻoku ou ʻilo ko e ngaahi tuʻu pē mahalo naʻe lava fakakakato. Meʻa ko ena kalama, ʻene maʻu mai kalama ia ʻa e 112, 181, 4152, 223, 741, mo e lokeha hono 41. ʻA ia ko e tuʻu ko eni ko e ngaahi. ʻOku nau ʻa e Meli, ko e ʻoku fakakakato ko e fala ia ʻoku fakatoki mai pē ia, ka ʻoku fiemālie pē ki ai, ko e hā pē loto ia ʻanautolu fai ai pē ia. ʻIkai ke tau toe lau ke tau ke ʻoatu, ka te nau fiemālie ki ai. Pea ko ʻetau kei tali atu eni ko e siʻi kole atu pē ke hoa ʻofa laku. Ko ia eni mau kei tali atu ai. Pea ko e hoa ko ia. Ko e hoa ko ia Kalama, ko eni kuo ʻosi ʻi lalo, pea ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa heni ʻe finemālua, ʻoku ʻi ai pē taumala heni ko e loke ha 74, naʻe tuku mai pē ko e 1500, kapau te ke fiemaʻu, ʻe lava pē holo atu, pea mo e taumala putu he ko e 63, ʻoku fiha e 500. Kapau pē fiemaʻu ʻo ʻoange ʻAositelēlia, pea ke fetuʻutaki mai pē ko eni. Kei tuku atu pē heni ko hai pē taha. Mau kei tali pē ke hoa ʻofa laku. Kapau ʻe ʻikai ke kala ʻo hoa ʻofa laku, ʻe heni pē hoa ʻi Sepa, mo e fale seli ke ua kapau ʻe ua ke ia manaua. Ka te ta fanongo pē kia Selia ko e hā ʻenau lau. Ka ko e fakamālō lahi atu ki he ngaahi fakafofonga kuo lava mai, ke tau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. ʻE ʻoku ko e ngaahi tōnounou e anga e fai fatongia ʻi he ʻaho ko eni. Ka ko e toe lava ke toe mau lava ke fakakakato. Kae sio mai pē, ko e filo meʻa koko, ko e lālanga, kae ke lava ia ko e ngatu, sai ngatu, mau ko lālanga, ke mau lava ʻo toʻi e ngatu, fai ngāue ki ai ke tuku atu ke fakakakato mai ke fai ke lava. Meʻa ke lālanga, fai ke lava ko e kaniseli ʻo Siasi. Ia mau fiefia lava e kātoanga naʻe teu ki ai he ʻaho ko eni, ko e mau kei ʻamanaki atu pē ke hoa ʻofa laku, ke lava mai ke fakakakato, ka mau mātuku ʻi he efiafi ko eni. Mau kei talitali atu, ko e pē taumala putu, ko e palapala, ua kia pena mo solo, ke mai pē ke nau sio ki ai, kolo mai hē. Mai mo taumala putu, sante. ʻAi na pē ko e ke, ʻai na, ʻio. Mai ko e loto. Ko e loto ko eni ko e 74, pea mo e taumala ko e 63. Ko e hā ia ʻa e mania, kae fai pē mo hā pē, ʻe lava pē ʻo hoko atu. Paʻanga 500 ko e 63. Paʻanga 500. Sio mai pē ki ai ʻa e fiemaʻu, fetuʻutaki mai pē ka mau talitali atu. Mama, fai. loto kaniseli mai eni. Ka ʻoku sai pē, fiefia pē loa ʻo Falalatu mo e ʻamanaki lelei ʻi he ʻaho ni, ʻalu lahi pē ʻene lotu. Ko eni ʻe fakafoki mai Fala15 ki he hoa ʻa ʻElisepa, hoa ʻa Kalama, ke fakakakato ki he Fala12, pea mai e 20 ia ki he hoa ʻa Peni, ia e hoa ʻa Eni, pea mo e taʻovala. Ko e taʻovala eni ʻoku ʻia Melekifo. Taʻovala eni ʻia Melekifo, ʻoku ʻi ai. ʻOku ou tui pē au ia kuo ʻosi lava kakato pē ke fakakakato eni. Ko e hoa ʻa Eni, pea mo e hoa ʻa Melekifo. ʻIo, ko eni ʻosi pē eni fua e tamaiki taʻovala, tau hake ʻo fua e fala. Sai, ke ne ʻai ko e fala. ʻIo. Ko ia pē ko ena ko e lālanga ke mau lava fakakakato, ko ena ko e ʻane ke kakai ke mau fai mai. ʻIo, sai, ko e lava kakato ia ʻetau kātoanga ʻi he ʻaho ni, ko eni kuo ʻosi fakakakato pē meʻa ko ē ʻoku palani naʻe kaniseli, toki kaniseli ni mai pē. Lava pē pisi e ngaahi hoa naʻe ʻikai ke lava, ka kuo ʻosi tekia pē ki ai hoa ʻo palani, naʻe mei foki ia ki ʻapi mo ne taʻehanganaki e papa mei he ʻaho. Kae sai, mālō ʻaupito, kuo lava kakato ʻetau kātoanga, Lesieli, ka toe ʻi ai pē ha meʻa te fie talanoa ki ai, te talanoa mai pē, ke tau toe talanoa ki ai, ka ko eni kuo lava pē talanoa mo Kalama ke fakakakato ʻene hoa naʻe ʻikai ke lava. Ka ko e meʻa ko ē ʻikai ke lava, kaniseli pē ia, kae ʻikai ke kaniseli ko e meʻa lala. Ka ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu, mo e kole fakamolemole lahi, ʻi he tōnounou e fai fatongia ʻoku mau fai atu ʻi heni. Ka ʻoku kole pē ke fai pē haʻatau lotu, fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue ʻoku fai ʻi he ʻaho ko eni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Taʻengata, ʻafio mai kiate kimautolu, ko e fānau, mau nofo pē ko e fakaʻamu ʻi he ngāue naʻa mau fai ʻi he kamataʻanga e taʻu, aʻu mai ki he fakaʻosinga e taʻu. Mau fiefia neongo ʻa e ngaahi meʻa ke fēfē ʻi he anga e ngāue mo e tōnounou e fai fatongia, ka ko koe pē ʻEiki ʻoku ʻafio ʻi he meʻa kotoa. ʻIkai te mau toe lau, ʻikai te mau toe hanu, ko e hā pē hoʻo fokotuʻutuʻu, mau tali pē ia mo fakafetaʻi kiate koe. Ka ko e meʻa fakamālō, ko e loto hounga moʻoni ʻiate kimautolu mo e ngāue naʻa mau fai, ko homau lelei taha pē ia ke fakakakato ʻaki e fatongia ʻi he ʻaho ko eni. Mau fakamālō atu ʻi he ʻofa kuo fai, ʻofa atu ki he kulupu mei ʻAositelēlia, kae pehē ki he kulupu ʻi Tonga ni, mo e ngāue naʻa mau fai. ʻIate koe pē Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō.